Ser ek frer Seselwa, a lokazyon selebrasyon nou lazournen lendepandans, mon swet zot tou en bonn fet nasyonal. Mon priye ki, konman en nasyon ini e beni, nou kontinyen envok benediksyon Bondye Toupwisan lo nou popilasyon e lo nou pei Sesel. 47 an dan lavi en pei i fer nou ganny klasifye konman en zenn nasyon. Nou ankor pe pran konesans tou sa ki otour nou, pe planifye, aspire e formil bann lide ki nou espere pou fer nou debout for lo nou lipye e vreman respir sa lafyerte konman en sel pep. Wi, nou pou fer fot, me se pa sa ki konte. Sa ki enportan se ki letan nou tonbe, nou ganny sa kouraz pou releve, sakouy sa lapousyer lo nou e repran sa determinasyon pou nou avans devan. Se sa lespri kreol Seselwa ki sirkile dan lavenn sak Seselwa e ki nou anvi osi pas avek tou dimoun ki nou rankontre. Apre ki mon'n fer bann rankont piblik e dyalog avek zabitan dan nou 26 distrik, mon bezwen dir ki mon vreman satisfe avek sa rezilyans ek lafors ki nou pep i montre. Sa pep in sibir bokou, me sa pa'n kas son lespri pou avans devan. Sitwayen Seselwa i annan lafwa e i krwar ki son sitiasyon i kapab amelyore. Bravo, mon pep Seselwa. Se sa lespri ki pou fer nou atenn nou bann rev e fer nou ansanm bouz nou pei pli devan avek en lafyerte lezitim e merite. Annou reste dan menm tim e nou ava gout laviktwar dan menm lekip. Zisteman, pandan sa bann miting piblik, mon'n kontan war sa nouvo lespri donnen pou konstri bann kominote ki pe leve parmi nou pep. Seselwa in toultan annan en bon leker, e mon vreman apresye ki bokou dimoun ozordi pe rode kwa ki mwan mon kapab fer pour mon kominote ek mon pei. Anmezir ki bann miting in deroule, nou'n war sitwayen ki'n ofer lanplwa bann zenn, rezidan ki'n donn later pour fer bus stop, oubyen menm pour fer semen pour deblok 50 kare later pour fer land bank. Lezot in repar lakaz serten dimoun aze, oubyen fer kado lenstriman mizikal pour devlopman nou lazenes. Lalis i long, me i ankourazan. Pour tou sa bann zes vreman admirab, lo non lepep Seselwa, mon anvi dir en gran mersi. Annou kontinyen konstri nou pei avek sa bann pyer vreman solid e dirab pour en meyer demen. Bokou keksoz pe arive otour nou, e fodre ki a tou moman nou reste alert. Fodre sak Seselwa i reste en partisipan aktiv dan sa devlopman. Nou bezwen met lanfaz lo nou devlopman moral e kominoter, anmezir ki nou regard nou devlopman ekonomik ek nou lenfrastriktir. Sa de i mars ansanm. E se pour sa rezon ki fodre pa ki nou regard zis sa kote materyel, me regarde ki mannyer konman en pep nou devlop sa karakter neseser e matir ki pou fer nou atase avek sa ki pou ranforsi nou moralite, ed nou batay kont bann fleo e fer nou zanfan ek nou zenerasyon kontinyen aspire pour rod sa ki byen e detri sa ki mal. Frer ek ser Seselwa, ozordi i enportan pour nou reangaz nou lekor pour detri bann fleo tel ki lalkol, drog, labi zanfan, vyolans domestik e lemal an zeneral. Annou pa zis regarde letan nou war sa ki mal, me plito annou vin en aktivis pour detri zisteman sa ki mal. Annou pa zis koz lo drog, par egzanp, oubyen les zanfan ganny abize, me plito annou raporte e rod fason pour nou protez tou sa ki pli vilnerab ki nou. Si sakenn antre nou i fer son pti bout, nou zanfan ek nou kominote pou viv dan plis lape, lazwa ek fraternite. Nou pou konnen ki sakenn pe vey son prosen e dan li menm pou anmenn pli gran sekirite ek konfyans pour nou tou. Nou pe travay vreman dir pour etabli bann lenfrastriktir apropriye dan nou pei. Nou pe kontinyen konstri lakaz pour nou bann fanmir. Anmezir ki plis sitwayen i resevwar en morso later pour batir son lozman, i demann bokou larzan. E se pour sa ki nou bezwen a tou moman ranforsi nou lekonomi. Me si olye protez sa viziter ki'n depans en kantite larzan pour pas son vakans dan nou pei, nou vol li letan i dan son lasanm oubyen lo lans, nou pe fer en sel keksoz. Nou pe detri nou pei e nou pe pas en santans lanmor lo nou zanfan. Lo kote proze, nou pa pe mal fer. Avek nou zefor ek lasistans ki nou resevwar avek nou bann zanmi, nou pe kontinyen devlop nou pei. Nou'n ouver nouvo lekol ek blok flat. Pandan sa semenn, nou pou reouver Libreri Nasyonal, nouvo bazar Baie Ste Anne e Dame La Gogue. Pli tar sa lannen, nouvo lopital La Digue, St Mary's Hospital, e Por La Digue i ava ganny inogire, tandis ki plizyer lezot proze tel ki devlopman Kato Nwar lo Baie Ste Anne, sewage project La Digue, klinik Baie Lazare, multi-story car park lopital Sesel ki pou enkli lakomodasyon pour bann fanmir bann pasyan sorti Praslin ek La Digue, semen depi Anse La Mouche ziska Anse Royale, tou sa bann proze i ava kontinyen. Nouvo labatwar lo Praslin ek Mahé, renovasyon batiman tradisyonnel Au Cap, konstriksyon proze waterfront Victoria e Beau Vallon, konstriksyon batiman SRC e bokou lezot pou demare. Nou'n war louvertir lotel La Ila sa lannen, en proze Seselwa, e avan Desanm, trwa lezot gran lotel pou ouver. Tousala pou ede anmenn nou pli devan, ranforsi nou lekonomi e donn plis dimoun konfor ek lanplwa. Annou partisip dan devlopman nou pei e annou reste vreman atantiv lo tou sa ki pe arive otour nou. Mon determinen pour anmenn Sesel pli devan e pli o posib. Dan sa konteks, ozordi mon anvi anonse ki gouvernman i determinen pour nou fer en nouvo lopital modern. Nou plan se pour nou fer sa lopital Mont Fleuri menm, e detay i ava ganny donnen pli tar. Nou estimen ki en tel proze i kapab kout minimum 1 bilyon roupi. Mon pe lans en lapel, parey letan ti fer premye lopital Victoria, lopital Sesel, pour nou tou fer en kontribisyon. Mon envit tou lekol, landrwa travay e tou Seselwa pour met bann bwat kot dimoun i ava kapab kontribye sou par sou. En kont pou ganny ouver e tou detay i ava ganny donnen. Si tou keksoz i mars byen, nou ava kapab konmans sa konstriksyon dan lannen 2024. De lezot gro proze ki nou pe deza travay lo la, i en nouvo airport ek nouvo por. Bann plan pe deza ganny fer e nou pe rod finansman apropriye. An menm tan, lekol lagrikiltir, lekol La Rosière ek lekol La Digue pe ganny prepare pour konmanse. Sa i zis de trwa proze. Me i annan bokou plis ankor ki pou ede anmenn pli gran prosperite pour nou pep ek nou nasyon. Mon determinen pour asire ki tou dimoun i devoue tou zot lenerzi ek konesans pour lavansman nou pei. Nou devret fyer pour nou zoli pei Sesel. Se nou Sesel sa. E sak fwa ki nou tann li ganny mansyonnen, fodre ki i fer nou leker bat pli for, akoz nou konnen ki en Seselwa pe fer byen e in sorti premye. Nou'n mont lo pa pli o. Nou pe zwe en rol dirizan. En dimoun pe koz byen lo nou, tipti ki nou ete. La par egzanp, nou lo pli o nivo kot lalit trafik imen i konsernen. Lo gouvernans anba Mo Ibrahim Index, nou ankor anler menm. Lo demokrasi, menm zafer. E lo proteksyon drwa imen, nou reste en legzanp, anmezir ki nou reste en sanpyon dan proteksyon lanvironnman konman en gerye dan lalit sanzman klima. Seselwa i for, Seselwa i entelizan. Annou kontinyen servi tou sa ki nou annan pour montre nou lafors lespri e devlop nou pei, afen ki nou ava kit en meyer Sesel pour bann zenerasyon a lavenir. Ser ek frer Seselwa, ozordi annou kontinyen selebre nou bann lakonplisman. Annou sakenn rode kwa ankor ki nou kapab fer pour nou zoli Sesel. Bonn fet nasyonal, e annou kontinyen demann nou Bondye pour beni nou pei ek nou nasyon. Mersi bokou.